Tänavaremondi käigus saab Pronksi tänaval olema 2 korda rohkem haljastust. Asendusistutuse käigus saab Pronksi tänav juurde 41 puud. Politsei asub liiklustalgutel ohjeldama linnas meie kõigi elu ja tervist ohustavaid autojuhte. Kiirust ületatakse Tallinnas tipptunni ajal ja keskmiselt 20 km tunnis lubatust rohkem. Kus autojuhid kõige rohkem kiirust ületavad? Mis te arvate? Siin tänava peal. Tatari tänaval. Muidugi. Tere õhtust, on neljapäev, 6. aprill. TV3 eetris on Tallinna uudised. Tuleb välja, et kõige rohkem kihutajaid on Tallinna linnas. Liiklustalgute kaardirakendus annab reaalajas teada sadadest kiirusületajatest ja nii saab politsei andmeid, kus autojuhid kõige rohkem armastavad gaasi põhja vajutada. Aadressil liiklustalgud.ee on Tallinna piirkonnas tänaseks ligi 2000 märget paikade kohta, kus kiirust ületatakse. Otseselt Tallinna linna puudutab ligi 700 punkti. Kõige tihedamalt on märgitud kesklinn, ent siiski mitte peatänavad. Iga aasta tegelikult me ikkagi avastame sealt selliseid kohti, kus me ise ei ole osanud minna. Enamasti on need ikkagi sellised kohad, mis on kuskil elamurajoonides, kvartalisisesed tänavad, näiteks sellised, mida siis tipptunnil kasutatakse selleks, et kiiremini kuskilt ummikust läbi saada. Näiteks suhteliselt lühikesel Luise tänaval on kirjas 15 punkti. Luises on kiirus piiratud 40 kilomeetrile tunnis. Samuti on Tatari tänavale kiiruse ületamisi märgitud 13 korral. Tatari tänaval on aga kiirus piiratud 30 kilomeetrile tunnis. Kus autojuhid kõige rohkem kiirust ületavad? Mis te arvate? Siin tänava peal. Tatari tänaval muidugi. Но это самое такие в центре города, в принципе, тут не получится, особенно с перекопанной дорогой, никак и не нарушишь особо. То есть, в принципе, в центре города хорошо. Вот властно там, где канава, вот на Лагнате, там часто превышает скорость. Möödunud liiklustalgute käigus fikseeriti Eestis 416 kiiruse ületamist. Täpselt sama paljud juhid pääsesid vestlusega. Möödunud aastal peeti Tallinnas kinni 9630 kiiruse ületajat. Kui varasemalt aastatel on olnud liiklustalgud 24 tunnises, siis sellel aastal me teeme liiklustalgust terve nädala lausa. Ja põhjus on see, et enamasti ütleme, et need, see 24 tunnine ajaaken on ikkagi liiga väike, et me jõuaksime põhjalikult kõikides kohtades kontrollida. Tähelepanekuid kaardirakendusse oodatakse kuni täna õhtuni. Mullu anti teada rohkem kui 3600 kohast üle Eesti, kus autojuhid kipuvad kihutama. Pronksi tänaval, kus hetkel uuendustööd käivad, saavad praegu möödujad näha seni proovimata lahendust, kuidas tiheda tehnovõrgu vahele on võimalik puid istutada. Nimelt pistetakse Pronksi ja Jõe tänaval lähiajal mulda 41 noort Pärna istikut ning see ei ole veel kõik, mis linnal plaanis. No umbes aasta aega tagasi võeti siin samas Pronksi tänaval maa siis 22 puud ja sellest oli väga palju juttu tookord ka meedias. Aga praegu on juba näha, kuidas siia maa alla on siis paigaldatud kaasaegsed restid, kuhu sisse istutatakse nüüd uued puud. Tegemist on täiesti uue tehnoloogiaga, mida Tallinnas puude istutamisel varem kasutatud ei ole. Restide vahel saab kulgeda ka maa-alune torustik ja samas saavad rahulikult kasvada ka puud. Selleks, et me saaksime neid taimi ja põõsaid siia istutada ja puid ka jätkusuutlikult, et nad saaksid ka kasvada, on neil vaja ruumi. Samamoodi tuleb Pronksi tänavale ka nii jalakäigutee kui jalgrattatee. Nende teede ehitamiseks on vaja kõva aluspinda. Ja need kastid siis võimaldavad tagada seda mõlemat. Pronksi ja Jõe tänava lõigule tuleb raiesse läinud 22 puu asemele kokku 41 uut pärna pluss 2000 põõsast. Ehk maha võetud puud asendatakse mitmekordselt. Kui paljud linnas raiesse läinud puud aga üldse lähevad asendusse? Linnastatistika näitab, et asendusistutuse raames pandi eelmisel aastal mulda 5646 puud ja ligi 21 000 põõsast. Tõsi, raielubasid väljastati umbes 14 000 puule. Sellest 70% võeti maha halva tervisliku seisundi tõttu ja nendele asendusistutus ei kehti. Asendada tuleb aga kõik 2664 puud, mis võeti eelmisel aastal maha ehitustegevuse tõttu.
Asendusistutuse põhimõte on see, et maksimaalselt tegelikult istutatakse sinna samma kinnistule uut haljastust, kust raie toimus. Need puud saavad praktiliselt topelt asendatud, et asendusistutuse kohustusega ligi kaks korda rohkem istutatakse kui raiutakse ja lisaks veel tegelikult suures koguses põõsaid. Puude raie ja samas asendusistutuse poolest juhib linnas Nõmme linnaosa. Kõige vähem on aga raielubasid ja asendusistutuskohustusi Mustamäe linnaosas. Samas istutavad inimesed ka ise oma kinnistule, neid andmeid aga linn ei kogu. Avaliku ruumi istutamisel on inimestel vajalik siiski kooskõlastus. Vindi lasteaed on Kristiine linnaosas esimene, mis sai kaasaegse keskkonnasäästliku ja funktsionaalse maja. Aastaks 2030 peavad aga kõik linna lasteaiad vastama rangematele nõuetele. Näiteks Tallinna Päikesejänku lasteaed, mille Tallinn kavatseb kaasajastada, ootab renoveerimist juba 65 aastat. Nüüd on kõigil võimalus ikkagi ajaga kaasas käia, kuna on digivahendid. Et igas rühmas on projektor, arvuti, saab näidata täiesti mõnusalt kõik ekraanile, saab suuri pilte, loodusfilme vaadata, ükskõik mida. Kahes klassis on ka puutetundlikud ekraanid, jällegi võimalus minna ja teha toredat siis digiõpet. Nii et need on sellised suuremad muudatused, mis puudutab õppetööd. Aga kui me võtame tervist ja koroonat, siis meil on nüüd väga hea ventilatsioon. 1977. aastal tööd alustanud Vindi lasteaia vanamaja oli amortiseerunud ja see lammutati suures osas. Uus kahe maapealse ja ühe maa-aluse korrusega hoone on liigendatud nii, et see sobiks ümbritseva keskkonna ja maastikuga. Nüüd on tempo umbes selline, et aastals kuskil 5-6 lasteaeda saavad siis kas uue maja või saavad nagu täis renoveerimise. Ja selline tempo väga ei luba meil loota, et aastaks 2030 me siis saame kõik meie lasteaed renoveeritud vastavalt nendele nõuetele, mis Terviseamet siis meil esitab. Aga me kindlasti loodame, et Terviseametiga saame siis mingisugusele kokkuleppele, et kas siis need nõuded on natuke painlikumad või siis nagu see tähtaeg nagu nihkub natuke siis edasi. Tallinna politseiorkester on ka kriisiolukordadeks valmis. Pillimehed ei pea küll relva haarama, aga on pärast kriisi koolitust võimelised aitama hädas olevaid elanikke. No kui ma vaatan seda lauda, siis kodus mul on tikud, paper on kotikesed, siin on salfakad, raadio, aga mida mul ei ole, kindlasti ei ole seda pliiti, anumaid, siis mis asi see on? See on toiduvaru. See on ühe inimese toiduvaru siis 7 päevaks. Et seal on siis, ta on 8 aastat säilivusajaga ja inimene ei pea muud tegema kui vett keetma, et saab kohe süüa. Kui kriis käes, siis kõigepealt tuleb hoolitseda oma pere lähedaste eest ning siis minna appi naabritele. Aga siiski, miks koolitada just Tallinna politseiorkestri liikmeid? Ta on vajalik just orkestrile kui linna rahvale persoonidena, sellepärast, et meelde tuletada seda, et mis meil peab olema olemas, mida me saame teatud olukordades teha. Samasuguste koolituste sarjaga alustas Tallinna munitsipaalpolitseiameti kriisimeeskond ka kõikides Tallinna linnaosade valitsustes. Lampipirnid on mul kodus, aga need vist ei ole tavalised. Nad ei ole selles mõttes tavalised, et kui tavaajal on elekter kenasti olemas, siis mul on võimalus see sinna pistikusse keerata või sinna pesasse keerata ja ta nii-öelda temal on siin aku ja ta laeb ennast täis. Ta saab igapäevaselt kasutada, aga kui nüüd elekter läheb ära, ma keeran ta kenasti siia otsa, panen tööle, praegu on ta mul kahjuks tühi, ja saab kasutada valgusallikana. Koolitustel tutvustatakse muuhulgas, mis peaksid igal leibkonnal kodus olema, juhul kui kaob elekter vesi teadmata ajaks. Kindlasti jah, need asjad on vajalikud, et lihtsalt võib valida siis endale sobiliku, et kui näiteks ongi siin erinevad raadiod, et üks on selline lihtsalt patareidega raadio ja siin on tegelikult ka selline raadio, millel on peal siis taskulamp, et ma saan ka seda taskulambina kasutada. Siin on ka väikese paneel, et ma saan seda täita ja ma saan ka mehaaniliselt seda siis nii-öelda teha endale, et mul ei pea siin olema ainult sees siis patarei, aga ma saan ka mehaaniliselt teha elektrit. Eesti mehed elavad keskmiselt 9 aastat vähem kui siinsed naised. Tervena elatud aastates jääb Eesti mees 9 aastaga maha ka oma Euroopa sookaaslastest. Südamehaigused, kasvajad, mürgistused, traumad.
Miks see nii on, sellele otsisid vastust meie tippspetsialistid. Järgnevas loos avaldab meestele oma pika ea saladusega Voldemar Kuslap. Südame veresoonkonna haigused on number üks surmapõhjustaja Eesti meeste hulgas. Kõige tõsisem neist, mis Eesti mehed meie hulgast ära viib, on endiselt südameinfarkt ja seda aina noorema seas. See tähendab seda, et mitte üksi inimese elu ei katke, vaid kui patsient südameinfarktist välja tuleb, siis tekivad olulised pikaajalised tüsistused, inimesel tekib südamepuudulikkus, erinevad rütmihäired, erinevad probleemid, mis elukvaliteeti halvendavad ja nõrgestavad või kaotavad praktiliselt ära inimese töövõime. Südameinfarkti osakaal on meie meeste hulgas püsinud samal tasemel juba viimased 10 aastat ja siin on väga suur roll mängida elustiilil. Nimelt on suitsetamine peamine Eesti meeste tervise mõjutaja. Kuigi tavasuitsetajate hulk justkui väheneb, tõuseb samas e-sigarettide tarvitajate hulk. Kõrgel tasemel on ka meeste surmad alkoholi tarvitamise tagajärjel. Üleelmisel aastal 695 inimest suri otseselt alkoholi tarvitamisest tingitud haigusesse, kellest 533 olid mehed. Ehk siis 533 meest nendes enamus tööealised. Südame veresoonkonna haiguste järel kimbutavad Eesti mehi kõige enam veel pahaloomulised kasvajad. Kuressaare haigla ravijuht Edward Laane toob siin kohal välja just eesnäärmevähi. Sellele järgnevad kopsuvähk ja peensoolevähk. Tegelikult eesnäärmevähi vähile on ju marker PSA, mida ilmselt paljud teevad ja on ka paljudes tervisepakettides sees. Et mis ma olen tähele pannud viimastel aastatel, et üldiselt verenalusi tehakse rohkem ja inimesed võtavad neid tervisepakette, mida laborites pakutakse. Ja ma arvan, et pikas perspektiivis toob ikkagi kasu, et neid vähke hakatakse leidma varasemalt üles, kui on seda seni tehtud. 85-aastasel lauljal Voldemar Kuslapil on aga nõuanne meie meestele, kuidas heas toonuses püsida. Kui nüüd tänaval ringi vaadates, siis võiks küll nii öelda, et nii nagu keegi kunagi ütles, et võiks ülepäeva süüa ja igapäev habetajada. Lihavõtte pühade ajal kõlab linnas 2 nädala jooksul kava ülestõusmispühade rõõm. Vana muusikaansambel esitab eriti hoogsaid ja elujaatavaid keskaegseid palasid. Vanalinnas ringi jalutades võivad õnnelikumad saada kingituseks värvilise pühademuna. Lähenevad ülestõusmispühatantsid endast märku vanalinnas. Keskaegne muusika ning munade jagamine läksid turistidele peale. Linnane võib neil päevil Oldehansas osa saada huvitavast muusikalisest kavast. Muusikakava on meil siis teisipäevast pühapäevani esitamisel alates 6:00 ja reedel ja laupäeval lisaks ka 1:00. Kava valmistas ette ajaloolise toidu Oldehansa kunstiline juht Polina Tšerkassova ning see kannab nime ülestõusmisrõõm. Mängitakse ajaloolistel pillidel. Kirikulaule ei esitata. Ülestõusmispühade puhul on meil ikka rõõmus muusika, et me tähistame siiski kui Jeesus ülestõusub. Lihavõtte pühade traditsioonide juurde kuulub munade värvimine, veeretamine ja kinkimine. Ka värvidel on oma tähendus. Näiteks punane sümboliseerib Kristuse verd ja kuninglikkust. Peale Jeesuse ülestõusmist olevat legendi järgi läinud Maarja maailmale kuulutama seda sündmust. Oma rännakutega jõudis ta imperaator Tiberiuse juurde. Kaasa võttis ta keisrile kingituse. Maarja Magdalena võttis kingitusena kaasa tavalise muna. Ja rääkides Tiberiusele siis sellest Jeesuse ülestõusust, Tiberius vastas talle, et surnud inimese ülestõus on täpselt sama tõenäoline kui see, et see muna muutub punaseks. Ja ei näe, see muna muutuski punaseks. Sellest tulebki traditsioon kinkida teistele pühadajal värvitud mune. Riikliku ilmateenistuse prognoosi kohaselt on lihavõtte pühadel enamasti sajuta ilm ja soojakraadid jäävad 4 ja 14 vahele. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilmaprognoosist. Eeloleval ööl on selge sajuta ilm. Õhutemperatuur jääb 0 ja 3 kraadi vahele. Homme on selge, sajuta ilm. Soojakraade tuleb lausa 8-11, lahe ääres kohati 5 kraadi. Laupäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur jääb -1 ja +1 kraadi vahele. Laupäev tuleb päikesepaisteline. Sooja on 8-10, mere ääres 4-7 kraadi.
Pühapäeva öösel on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur jääb -1 ja +1 kraadi vahele. Pühapäeval on vahelduva pilvisusega ilm. Õhtupoolikul võib sadada hoovihma. Sooja tuleb 8-10, mere ääres 4-7 kraadi. See oli neljapäev, 6. aprill Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas esmaspäeva õhtul kell 18.15. Soomin rahulikke pühi!